Da ni fel ysgol yn bob tro yn trio'r datblygu Cymreictod mewn yn ysgol ni. Bath ofnadwy o bwysig ganddo ni. Da ni'n trio creu ethos Gymraeg yn ysgol ni. Felly unrhyw gystadleuaeth debyg hon sydd yn bodoli, bod o'n eisteddfod, bod o'n gweithlyfrau, da ni bendant yn trio gwneud y mwy ohono fo. Wy'n gweld lot o werth i'r cwis-lyfrau a wedi gweld effaith ar blant hefyd. Wedi gweld mae merch fach Dyfi nawr sy'n cystadlu heddi, mae wedi magu lot o hyder wrth i wneud e. Felly mae hyder yn un peth. Mae Gethin yn bachgen sy'n eich. Wel, yn sicr byddwn ni'n apelio ar unrhyw ysgol sydd ddim yn gwneud yr darllen dros Gymru a gystadleuaeth ar hyn o bryd i wneud hynny. A hynny am ddoi reswm y gweud y gwir. Yn gyntaf, o ran safonau, mae'r gystadleuaeth darllen dros Gymru yn help mowr i godi safonau o ran darllen ac yn sicr o ran trafod. A'r ail beth, dwi'n meddwl, yw mwynhad o ddarllen, hybu mwynhad o ddarllen. Sdim byd yn well pan dwi'n berniadu yn sirol na chael plentyn yn dod ata i ac yn dweud dyma'r llyfr gorau dwi wedi darllen yn Gymraeg. Am hynny, achos bod nhw wedi darllen y llyfr, falle wedi ail ddarllen a wedyn wedi trafod e gyda'i athrawon, ac oherwydd hynny, mae gyda nhw ddealltwriaeth ddyfnach o'r llyfr, a mae hynny wedyn wedi ychwanegu at y mwynhad maen nhw'n gael. Fe chrion ni bant yn yr o'n gyntaf yn darllen y nofel fel dosbarth, achos ddewision ni'n oedd yn cyd-fynd gyda'n thema ni. A wedyn fi sy'n mynd ati i wneud y sgript, ond wi wrth y modd wedyn yn cael syniadau'r plant arferid fel i berfformio fe. Mae syniadau mwy ffres a modern dyn nhw fel arfer. Mae'r llyfrau sy'n ar yr rhestr sy'n cael ei cyhoeddi'n flynyddol i'r plant ddewis o'n lle bob tro'n lyfrau gwych. Mae rhaid i ni fynd. Wedyn maen nhw'n dechrau cymharu llyfrau, cymharu cymeriadau gwahanol o cymharu awduron a dod yn gyfarwydd efo awduron Cymreig. Wedyn pa ffordd gwell mewn ffordd o ysbrydoli darllen na cael cystadleuaeth debyg i hon lle. Da ni'n defnyddio'r gystadleuaeth yn flynyddol i ddatblygu'n grwpiau math neu mwyabol athlentog. Boed nhw'n actorion da neu bod nhw'n drafodwyr ac yn ddarllenwyr da. Mae yna dipyn o werth addysgol wrth gwrs i ni fel ysgol o ran cystadlu ar y cwis llyfrau, hybu sgiliau llythrenedd y plant, dod â plant mewn i'r bwrlwm yma o hoffi darllen, ehangu i defnydd nhw o lyfrau ac o lythrenedd hefyd. Ac wrth gwrs mae yna fydd i ni hefyd wrth gydweithio gyda ysgolion eraill y clwstwr ar waith cymedroli, gwaith portffolio, ffilmio'r plant wrth gwrs hefyd. Dwi wedi gweld bechgyn yn dechrau mwynhau darllen fwy. Maen nhw'n gweld mwy o bwrpas iddo fe. A deall y darllen lot gwell. Quick, march! Mae fel maen nhw'n mynd ati i ddadansoddi darllen yn rhywbeth arall, yn mynd o dan grôn nofelau a mynd i'r haen uwch o ddealltwriaeth gyda darllen, sy'n wrth gwrs yn bwydo'i gwaith dosbarth nhw, ond sy'n ei paratoi nhw ar gyfer mynd mlaen i'r uwchradd hefyd. Y llyfr dywyswn ni oedd Cyfrinach Nana Crwca, a mae llawer o iaith gogleddol yn y llyfr, felly oedd y plant yn cael teimlad o iaith, wel, oedd y bron fel iaith gwahanol iddyn nhw. Maen nhw'n dysgu geiriau newydd a defnyddio'r geiriau yn ei ysgrifennu, oedd yn gwythio'r ysgrifennu na wedyn. Mae'n gyfle gwych i ddatblygu sgiliau llafaredd y plant yn enwedig y cyd trafod. Nid dim ond ateb cwestiynau maen nhw'n wneud, ond maen nhw'n trafod gyda'i gilydd, mae sgiliau gwrando yn dod mewn iddo fe bod nhw'n ymateb iddi gilydd. A i chi'n cael cyfle, achos bod chi'n gweithio gyda tîm bach sy'n gallu bod weithiau yn blant mat, i chi'n gallu mynd ati i fwydo pethau o'r uwch sgiliau darllen iddyn nhw hefyd. Y byd modern sy'n dangos dim lot o wahaniaeth rhwng. O ran gwerth addysgol, i ni fel ysgol, yr prif bwrpas di yn un peth di ysbrydoli. Bod yna bwrpas i'r wers, bod yna bwrpas bod nhw'n cael llyfr, bod nhw'n gorau ddarllen a bod nhw'n gorau ddall a bod nhw'n gorau ddehongli felly. Wedyn mae hynna'n codi safon o ran darllenwyr yn ysgol ni. O ran y perfformio wedyn yn naturiol, mae nhw'n cael cyfle i fod ar lwyfan sydd yn wych, sy'n datblygu llafar. Amlwg, mae gan Sir Harry Morgan gynllun. Sy'n rhoi cyfle yn bendant nhw gael datblygu agwedd falle sydd yn anodd i datblygu jyst ar lawr dosbarth. I baratoi, oedd rhaid i ni ddarllen y llyfr gyntaf, wedyn mynd dros trafod ac sgwrsio am be oedden ni'n hoffi mewn llyfr, be oedden ni ddim yn hoffi, pwy o'n hoff gymeriad ni, be oedd yn bag ni am y plot. A dyn nes i fwynhau na hynna, ang hoff bag ni o heddiw mwy thebyg oedd cael wneud y trafod. Y llyfr o'n i'n trafod oedd Gethin Sbran, ond meddwl bod o'n stori andros o dda, bod o'n fodern a mae yna chwedl yn efo hefyd, hanes. O'n i'n hoffi darn hanesyddol, ond o'n i'n hoffi dysgu am y chwedl.
y gair pwysica mewn ysgolion ar y funud, swn i'n dweud i rhoi profiadau i blant. Be mae'r gystadleuaeth yn gallu euogi ni wneud ydy rhoi pwrpas bod ni'n gallu mynd eto allan o'r dosbarth. Unrhyw gyfleol fylna sydd yna i ddisgyblion, dwi'n meddwl bod nhw'n hynod werthfawr. A mae'r profiad yn ffantastig iddyn nhw, mae'n rhywbeth byddwn nhw'n cofio am byth